Dros yr wythnosau nesaf ar y lle, mi fydd 2 wyneb cyfarwydd yn cymryd rhan mewn ddigwyddiad wedi drefnu gan Prifysgol Caerdydd. A'r cystadleuaeth cyntaf ran y lle, fydd Iwan o'r band yr ei. Jailbreak, dyn nhw'r cynllun. So mae fatha I students, lle maen nhw'n gorfod mynd o Gaerdydd. Mwyaf pell maen nhw'n gallu mewn 52 awr, dwi'n meddwl, ie. Dwi'n maen nhw'n gorfod dod yn ôl heb ddefnyddio dim math o bres, jyst yn gofyn I bobl am ffafr. So ni'n gallu bod yn stranded ar ola. Da'n ganol o'r M1 a eitha'n bus o bwrw. So beth swn i'n neud wedyn. A mae yna 2 berson arall yn dod efo fi. Dwi'n gorfod gotchad ar ôl. A dwi'n gorfod meddwl amdano hyn I fyd yn dod. Bydd un o'r rheini yn fyfyriwr I gadw at rheola'r gystadleuaeth. Yr aelod olaf yn y tîm o 3 fydd ein person camera ni, ond bydd gan y lle dîm arall yn gystadlu'n erbyn Iwan. Tîm Kara Corbella. Mae modd mynd ar baic, rhedeg a stuff fel hwnna, ond mae fe jyst yn mynd I bod way yn rhy araf. Mae rhaid I meddwl am fel ceir, trains, helicopters, awyrennau. Ond? Fi beli'n gallu mynd I Gogledd Cymru ar tren. Wel, mae Cymru yn chwarae lawr yn Ffrainc, 6 glad ar y 28, so fanna sy'n ideal. Flights yn haws I gael. Probably ar hyn o bryd I Ukraine. Dwi'n meddwl ar record I Tenerife. So fama fi wedi ffeindio gwefan sy'n dangos yn union lle mae'r pwynt palla o Gaerdydd, sef lle ni'n mynd I gychwyn. A hynny yw Dunedin, New Zealand. Mae hwnna'n eitha bell. Sa'i rili yn meddwl bod hwnna yw'r ffordd gywir I fynd, so plan B. Dwi'n abo neb y Gaerdydd. Mae'n un met gyda mi yna. A mae o wedi dweud sef yn mynd â fi I Bristol. Swn i'n gallu just bod yn really neis o dweud, o, chdi di best mate fi. Ti'n mor ddel. Dos fi'n bach pechach, please. The mobile number you have called is currently unavailable. Oh, for fuck's sakes. Mae da ni 3 person yn y tîm, sef student, a sa'i di cwrdd â'r student ma'r blaen, so fi really ddim yn gwybod sut I fel planio, sut I haglo, stuff fel ni. Dwi ofyn fydda I ddim yn licio boi e, neu hi. Be os yna boi nes yn canu'n bromas, di? Dream team fi bydd James Bond mixed gyda Vin Diesel, achos mae'n really gryf. A wedyn, fi ddim yn gael, sa'n mwyn dweud disabled midget. Wow! Fi di roi Facebook status ar Facebook, as neb wedi ymateb o gwbl, neu hyd yn oed roi like ar ymheidju. So fi'n eitha fel spewing am hwnna. So dwi eisiau rhyw fath o gynllun bod fi'n gwybod, o, dwi'n mynd I fanna wan. So hyd yn oed os da ni'n meddwl lift I rola, bod ni'n dweud, o, nhw'n I ddechrau cerdded am dim bach e. Lle fydd y tîm arall yn stuck yn rhywbeth, brwad I gael digon. Tua 2 blynedd yn ôl, o'n I wedi prynu trip hot air balloon ar gyfer ex-boyfriend fi. Oedd yn bwrw ar y dydd, a wedyn o'n I wedi splitio lan gyda fe. Felly mae da fi trip ar y hot air balloon ma I fynd o Bristol I rhywle arall. Right, yeah, our flight season doesn't start till mid-March. No. Plan C. Mae gen I fi uncle yn Manchester, yn Cyffil, a mae o yn gweithio I British Airways na pilot. So, swn i'n gallu cael number fo a gofyn os yma'n gallu blogio flight I fi. No, you know Ellen, your wife, Gillian, my mum is her cousin. Wel, dydy'r sgwrs yna ddim yn mynd i'n lle. Nad ydy'r tîmau'n cael gwario pres eu hunan, mae ganddyn nhw hawl I gasglu'r arian drwy ddefnyddio I dychymyg. Be mae'r dynion na'n neud polish o sgidiau pobl? Fel maen nhw'n neud yn y 20au. Sneud bach o ddram ar y stryd. O, beth sy'n ni'n gallu fel mynd â cwns pobl yn dro? Na, mwy na un ci, mae'n feddwl. Be bynnag, mae'n meddwl Iwan yn troi at bacio. T-shirts, trons, jeans, bwys danadd. Okay, mae da ni 2 rhif ar gyfer long haul lorries, haulage companies, sydd ideally yn gallu mynd o Gaerdydd I ble bynnag a ni'n gallu plano fe nawr. Are you able to take me and 2 other people to somewhere in Europe for nothing? Dyna ni gynnig. No, we don't go outside the UK. Hwn, Tracawn, beth a mynd bach yn tuff I fi. Fydde angen bach o Dutch courage.
Port cream. Na, sherry cream. Fi'n iawn fel ynddo? Y mwy o nas chi'n cael, y mwy o yes chi moyn. Could you send me the request on email? I wouldn't be able to make that decision myself, but I can certainly forward it to the person who could. So it's not a no. Dim Cara'n unig sy'n meddwl yn bositif. Mae Iwan wedi dod i Fangor i drio ei loc efo rhai o gyflwynwyr Radio Cymru. Wyt ti'n erbyn? Dwi'n mwyn gwybod i wogan o South Wales. Rhyw hwntw. Chi sy'n mynd iddo. Ia. Ia, chos Dwi'n mwyn gweld chdi'n cyrraedd Paris. Na, dwi'n meddwl ti'n mynd bellach a Bristol. Gynna fi lift i Bristol. O, iawn, oce. Ti'n laen Iwan, sydd at y pwynt? Ydy o'n bosib, os ydyn ni'n gallu dod i fewn ar un o'ch rhaglenni i chi campeinio. Gei ti ddod i'r rhaglen tudur fory? Champion, mae'n Ti briliant. half 3? Ideal. A mae beth yn gwanas yma, a mae hi di teithio O, di! Round y Gyd byd. i ofyn i hi am y dweis wyd. Briliant. Iawn. Ideal. Ie. Ia, hynna'n briliant efo Dyl a Gareth, wan. Maen nhw wedi deud os dwi am sgwynnu i fatha jingle nath i tudur. Maen nhw'n rhaid mach o bres fi, rhyw gampynt nath. A dim pres beint, de. Pres trafeilio ydyn nhw. So, briliant. Dwi falch iawn bod ni dod yma.